Ua swb os. Twb tsis paub hais lus, yog paub hais lus mas lawv twb tsoo yuav tes mas tsoo tes. Los pem no xwb es muab cab rau nram ub ne. Yuav khiav. Tam sim zoo no li. Yog los. Ub, nws pem muaj zos luaj. Ub, yawg. So li xwb tav puas tau a. Tau txiv kiv yuav li xwb, nej niag meem dhau os. Yus, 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 yus. Tus no mas twb ncaws, yawg twb ua vov na. Twb tsis loj yav li. Xob txoob ntxiag no yuav dhia twg? Txiv mas, twb ua peb niag rau a. Twb tau nrau yam twb tau tej qho na. Ub, niam koj cug tau tiag. Ob niag nrov nrov. Tus no tsis tas rub. Daws luag mas tsis nraum na, ob tug na. Yus ya deb tim tab tsug tau si tias. Yuav li lauj.